Oh. Sapin-sapin with budbod. Nanay, tawagin mo na yung asawa mo doon. Sapin-sapin. Un petit bonhomme. Pâte à modeler. Pâte à modeler. Vas-y, c'est là, ne le massacre pas, hein, mon goût. T'es pas obligé de le filmer, mon goût. Hein. Ah oui, il y a du violet aussi. Il y a du violet. Ah, j'avais pas vu qu'il y avait du violet aussi. C'est bon. Très bon. Ayan, ako naman ang titikim nitong ating sapin-sapin. Ayan o. Tatlong kulay siya with yellow, white, and violet. Ang sarap, guys. Yummy. Kuwaring nga pala ito ni Ana. Ayan o, nagustuhan ni Munamu. Kaya, ayan, sa kanya ulit. Bali nakadalawang slice siya. O, diba? Ayan na o. Talagang yummy.